Dipu LA Congress pen Sumronghang Hawar Kehat LA pen Sanjip Teron Bokojan LA pen Roton Ingtetum Amen ke Jokpon Non kewang GMLA kedigalong CPIML NPP la pen Songwe pen Kaljab Dunjetum Amithang Amen Alu ke Jokdam Lakha Krener Kep LA Hawar Kehat Constituency BJP MLA candidate Dorsing Ronghang Phan Kangthum Karni la pen Karchu Aprangsi beta kelang arato anaphan kardong pajelo kardom non karbilong ria beta long pen ojang terangpi non betang ton pen arjo ponsena non kewangji jang miniphai ECR ni kiligalong kacepati donje phan Congress pen Dipu LA Sumronghang Hawar Kehat LA pen Sanjip Teron Bokojan LA pen Roton Ingti kiligalong kacepati donje bang phuatum Dipu Deputy Commissioner Asahemalong Lojokpon BJP atum non ke claim ateng polote Article 244A Autonomous State chotkali 6 sidol aja kongta pabobomlo BJP atum ke claim ke chokchi ajoksi nili BJP pen COC puthot Congress along chewang thulo Congress hello nihem lasi nihem nili puthot chewang thulo pusi Sumronghang pen pherang kyang nu along lamjaipon nili methang amasi chinilo lailo nili ahut pen ahut pen ahut nili pulong lo je ke heno angring thepik la present government atum ke claim ke dam ke thek dong long theng ke nili lahelo pulok along ben along nili meeting long da pulok je la pusona ting jong si nang lang selet bom claim joy pen claim bom arlu hidden policy do pulason chini dun si lahelo nili pulo non ningkan kep krip hong bong ke Article 244 lama bangke api elam lo lanon dobom 6 sidul apawaran ta virdet sartang te BJP lo mai lake amit lake Sumronghang apo hompoti de kalilo tuliram ronghang apo ta apo hompoti de kalilo lake public hompoti lake lalo alang cherai krim ji alang dictatorship flameret alang ninghang ling tangka chopo tangnak po sone chokche mati nilita tang nak ni aku bang tum katang nak ta prevent du nei sartang kali nili ke aprang ke cengsi politics ke claim hor ben nili ke congress long sido lasi congress nili hem ke congress helo nili mahang the congress long lo aku nili congress long nili hem me thang ke chewang thu Hawar Kehat LA pen Congress pen Kaljab Dunjia Bangphu Sanjip Teron pen Pherang Kyang no lam ke jai pon ki jongsi kiligalong haidet polote owe kimiatum voreng anghoi pen chenglok ki do anakisung ke boy pen kapajok japan bor iponji lapen Article 244A Autonomous State aputhaga bangki Karbianglong arat achethe abonglo lasi Article 244A Autonomous State kapalong japan chisong wegji lapen long litik chisong jipusi Pherang ke mayelong lamjai pon Sia pen ni di Congress party hin bani pini nomination file ni di mi je submit lo lasi pini nomination file ni pachun pon ni lo lasi non ke bang jani 15 ani in scrutiny do scrutiny afi bolot yang ni tumta prasar abhijan solai ko lasi ke bang jani bang ke ni tum siakha dolo je haraghat Bokajan la pen Dipu ke Congress ke hai ponji ang thek thego athema pini penangan arat tum sita pini Congress party phan pini ning che thei si chepak lang lo pini penamuni rat tum tan ning chirui dolo je Congress phan nang chirui nang pu busi prai rat tum tan ning je ring tilo athema BJP government me muni tum bangke non bangke kimili lo ke lak lo latum athema latum lam ki chobai pen hala parok lam thedo prolubhon pen bahera kapre gabe pu prai rat tum non chini ring tilo lasi ke bang jiarni bangke ahok hak lo itu long thom sida Congress hai ponrai kono bangke bine hai helang hai era phi bangke ke hai era phi bangke rat aphan plote ba homosti development aphan plote lake ining je chot bangkali ining ben bangsi claim nai ining ben bangsi ahok lasi ke bang jiarni do lang ke claim nang ji pini Karbi Anglong homosa do risoi jang to homosa do unemployed a problem thipik da idum Karbi Anglong long athemala so government ke bang penan unemployed penan risoi jang tu penan mane son employer problem penangan nania khelo chongda dang do olo itum Karbi akhedum ta ba itum da Karbi Anglong sol tum sita lasi ke bang jiani lahai problem dang itum sol ponji phanili tum party hin ben sike matha do lasi nani tum theglong iji lasi development hin bangke BJP tum sing kining je chot bang chokchi ining pen si claim neng lake lasi ining alam mo nang itum theklong iko lake lalu 244 ke lake isi constitution long ke dotang hormula lake itu ma frank congress
sike selam kang hormil tu Indira Gandhi Prime Minister dohutsi lasi article 244 bangke lake ilitum Karbi Anglong akhetin baitung Karbi long ke tungge blood long sidol lake isia nerve teng lo lake isu che thebong lo lasi article 244 ke tum chesong ponji cheson ponwek ji la pen house long sita la sopot bangke nili jong simo Congress party pen jong hai sita la house long la sopot nili bangi uthai ji alam ningji ji aku unten itum angsong level sita itum central fund sita lake penangan itum la so dabi bang itum claim poning ji nani kwana bhut pensilong Cipinda kare rason bangke nili ni ang he Cipinda ke BJP tu Cipinda tabra iti lasili ma hai Cipinda tung te ke hai bang ke highway ko lake khatang lo lake 100% lo la bang ni puji ke ne kali ni tum gov rule re ako ta ni tum che songbom lo ke article 244 tu ta kiran riju ta ningjelo ja lake scrap pon dejipu ni tum haflong sita tum Karbi Anglong pen dima asau ni tum district congress pu chelang ben sinu convention ta bilo asa puthang ni tum asa puthang against lo protest lo lasi ni tum je ke hai ke rem polam kili article 244 bangke lama Karbi Anglong isi chet hebong pot lagi ni tum chesong ponwek ji laki dak bangke isi penelam kali ke hai kere malam bang lambang isi tum kelong wek nang je hormu bina pot la helang ge Prek jam rat charia tumpen non ke bangji MLA kelegalong karjab donje phat mithang amundir amen chethap dam rin kilo lason sipini there ni phai krehini arni amen ka chethap arani kijot silo Dipu Disya Sai Hemalong, CPIML pen, Dipu LA pen, Ranjit Kramsa, Hawar Kehat pen, Ruby Kumar Phangchu, Songvi pen, Rakesh Ronghang, Lapen National People Party pen, Dipu LA, Rajan Timung, Hawar Kehat LA pen, Chomang Teronatum, Bang Puatum Amen Tijokpon, Rintilo. Kejad bangsan senior leader domda mili nangke ko attention mili fan Hauraghat 15 Hauraghat LA constitution party na patitan na patite patidun ko family fan na ko laki wa ko attention mili hala dat adab to the me rat fan lai thinking ke fan fan mili hala kar job dun fan mili bakit lo kwana phut na hai mili rong binong ke jung thong dan gaon non nili rong nili rupa la so kanggo na hungri bom lo non ta nili se hungri po la pen jong si li tom nili ni the bangge jong si li tom jong si tom rat tom jong si athik pe li tom phan si ja bang ni se na muni jong si li tom kangwa ji ta ko ko ta kangwa ji ko la so ni the bang ko te ong dong abot si kan si tum thai Assam pen danglok longpho I state along non kewangi assembly election labangso assembly election ahut dak Assam arlota Karbi Anglong Dima Hasau pen longpho labangso assembly asiddo la longpho Dima long pen nelitum Karbi Anglong arlo longpli bangso assembly asit pen nilitum chipati dunlo la sipini nomination ki jutar nilo la bangso ni tumi 17 buka jana bangge tumi si nomination file gelo ako pini bangke 18 Hauraghat 19 Difu 20 Boithalangso asit along pini nilitum bangso nomination file tangi alo lasila bangso election abangke 244 mate autonomous state labangso puthak radatum karjap thip ahok pet kachesong dak autonomous state issue le punon 3 farm bill puthak le punon jela bangso ka aputhak andolon aputhak le punon lapente dak Karbi Anglong along rada tuma homoisa aputhak le punon ladak Karbi Anglong along bangke non puan hemprek abaha penchenglok lahe rada tuma kisung ke boy aputhak pini CPIML Liberation Hills Party Committee hin pensi dak karjap thip do lason thosi nilutum 2000 bangso 1 pen aphige 2005 aphige nilutum penanga na political party atumpen
मानतुने के अलायंस मानतुने बांके अनकंडीशनल पेन सपोर्ट मानतुने बांके नीलितुम कोमा में पेन अलायंस के दो लासन वांगबम पेन CPIML लिबरेशन लबांगसो आ पार्टी फान दाक कार्बी आंगलों दिमा हासार लो के पावीर जे फांसी पेनांगा न तुम बांगे काबोरी दो लापेंते आंगबों अलम CPIML अंकुर फेलोंग थारले आसी इंग्लोंग हवार पेन पावेदत नहीं पु लबांगसो कानिंजे तुम पिनी नीलितुम अफान फेकलोंग लो CPIML लिबरेशन आवेलो पुलो सीतामे पिनी नीलितुम लोंगप्ली CPIML लिबरेशन अहिन पार्टी Tiki rong piarong along non kewangji MLA candidate dorsing rong hangaphan kangthum karni karchu padupon. Pini arni kang sam por phai primalom tiki rong piarong along EM lunsing terona hem hong kobalong non kewangji MLA kiligalong BJP asong pen kachetoidun dorsing rong hangaphan karchu amei padupon. Bangso mayelong manping kidu KEAC EM lunsing teron lapen Municipal Board Chairman Biren Singh teron lapen ongdung kithi kiding atum chetongdun pen archopon. Non kewangji MLA kilik jongsi haidet pulote ajak dingklui pen kachesong pon Article 244A pachun vekpo lapen karbiang long along kijui kelang dimla ansosi palang mi ponji pusi rong hanga sangho pen lamchak chipitekang dogmukak pen pherang ke wai song terang karbilong riberta long bertanang pali non nindi ni thomang bong dak hauragat LA konsensiar lo ilidum dak alida doan party klembang pu mondola president pen chenglok MEC EM tumpen chingki jethan ke klemada mateng pulutang te ilidum ke ongdung avut pen si hai pondi athe pi potloma chukiram tang joraming le ngalang li ke hai avut ke 6000 ne abut a different pensi alang li hai polo su ke council of congress government pen town lomonta congress government do bom phudong si 5000 biodhan pen hai pini ke long proxy harogat consensia lo ala MEC consensia ta EM MEC do anta BJP town long do anta BJP tungsi pini cari pon bom land salong do anta BJP ada asong pensi pini cari pon bom lapu pulo tangte ongdung avut pensi haiji pen teladak pende birudhia party tumphan jakong ave bapu ka pinre malam gali seta alang dum tumpen sedan memia birudhi party la pen candidate do puni li matha ponte sal nangli la assembly election haitet pen nangli karbiang longara pan kupilo bangkam kachijor chengi karbiang longara da phan ke claim ponai ke do lang asong bong pen ke li tum da chithan verlo je ajir dingklui pen karbiang long pen mahasa wara ta tum hem prek ke hang article 244 implementation alam te puthak nili jakong bidi do anili claim che song donji pusilam sakek pilo pente MOU pen MOS ke pechun ponun e dolang la heta menili pechun pon pa meje phan jakong bidi do an chap cherapun po pen claimun po pusinili lam chak chipilo pen anparte sai jeti ki tum phan bepar so ke claim tum phan la pente ason tum ke thu akas state long dame central long dame tangka maha tum ke wani phan bang bor ipo sila so pen ji la hai mukha la chutukri chufujo la pente bepar anata me pain tu phan pa bori pon rek nahi kusi mili bori pon po pen claim pon ji nang tumang no la so chine pon ji cha Pinia berta la ansi kangton chalo kaduga ve phanta kardom